Halo teman-teman, hari ini saya akan unboxing karabiner. Ini saya beli dari Shopee kemarin 7 pieces karabiner aluminium. Sekarang kita buka. Ini kertasnya ya teman-teman, dan ini barangnya. Yang warna merah satu, ini warna hitam oranye kombinasi hitam, terus ini warna ungu, ini warna ungu, ini yang hitam semua, ini yang hitam. Saya beli hitam 3 P3, jadi ada 7 ya teman-teman. Ini kita buka. Ini bahannya aluminium seperti ini. Ini untuk yang ngancingnya. Ini warna ungu, bagus ya teman-teman. Ini tidak untuk climbing ya teman-teman, jadi ini untuk gantungan, untuk nyantel ke gelas atau gantungan kunci. Ini bagus sekali teman-teman, warnanya hitam doff dan ringan, panjangnya sekitar 7 cm. Ini yang warna orange, kita buka. Dapat berfungsi dengan baik. Warna hitam, merah seperti ini. Not for climbing. Ini bisa perlengkapan untuk naik gunung. Ini yang warnanya ungu, ini cantik sekali. Nah, ini hitam, ini ungu. Ini di Shopee saya beli dengan harga 6.500 ya teman-teman. 6.500. Ini link pembelian nanti tak taruh di deskripsi. Ini bagus sekali. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.